Kolomga khabani ta khokte bukhuk chong joto chini salsa analysis pandaw nai tongnai chini rangsani mare kiching songno angnoro baksa haino hai tini bipul khabani ta khokte bukhuk chong tini belai nangkuk mani kongno tui norni biskango salsa analysis pandaw tui kok salai nei tini nangkuk mani topic hai kaba nangkuk mani kok ungkha je mia salo hai kaba lai thangnai salo ereng ereng kokno tui hai kaba ereng ereng kokno pirwi Lukurok Wanalaijak Lukurok Wanalaijak Ereng Ereng Koknw Pirwi Ereng Ereng Koknw Pirwi Khabani ta khokte bukhuk chong chung saimanu mia ungkha tangsalni salo hasteo politics hapar beleni chachar rung laijak tamni hinma ba chini 2023 BC chini Bidhan Sabha election haikaba Bidhan Sabha chongmari o chongmari no tiyei hasteni dal bidal politics hapar haikaba politics bodolno kara khlailani senglai tongo te obono jarino hasteni kwbangma politics thungrung na bodol obahai Lukurokno sakni bodolno kara khlai habang chanani imang nuglaijak khabani ta khokte bukhuk chong जों साइमानो जेफ्रु चिनि 2018 BC चिनि इलेक्शन हाइकबा बिधान सभा चंमारि इंगो 2018 नि सिगां जेफ्रु बिधान सभा इलेक्शन हाइकबा चंमारि इंगो तिरपा हास्तेव अबनि सेक्टिव BC जों थां गांगा कदुंमा सालंबै जे इलेक्शन अंगै फेमिनि चिनि बिधान सभा इलेक्शन आ इलेक्शन रंग कोंगति सालाय गांगे गोबांमा Lukurokno जे थोंग्रों पॉलिटिक्स हाफोराव बदल तंगै तंनाय Lukurok जेनो जों मन्त्री जेनो जों MLA जेनो जों नेता हिवान सुगु ओ नेता ओ MLA ओ मन्त्री रगनो यंग्रा बाहारतै खना अरो तेनि दिन अरो ताइ सालजा अरो तिनि कर्म खना कुफुर तेनि दिन कसम तेनि दिन गोख्रां आबहाय इंमान बन्दुक जागो हास्तेव खापने ताखोकते बुखुक सं जों साइमानो चिनि 2023 BC चिनि बिधान सभा इलेक्शन हाइकबा चंमारि चिनि यागो ताइ 11 मान हाइकबा ताइ ताल जी साजि दं सिउ चिनि यागो बिधान सभा इलेक्शन हाइकबा बिधान सभा चंमारि असेंबली इलेक्शन हाइकबा असेंबली चंमारि और जनरल इलेक्शन खापने ताखोकते बुखुक सं मिया साल थांनाय सालो तिप्रा हास्तेनि BJP बदलनो जेफ्रु 2017 BC खातुं जागै खाफुर जागै फायनाय आनि बदल सामं हुमुं फाया नै याखरै फायनाय जेफ्रु हापां खानानि बागै BJP IPF ते हापां फायो आजरावनो आ बरक हायकबा आ नेतारक BJP नि बाना रमानि फायनाय 2018 BC ले सिनि बागै सामं गाहाम बांनाय बा अ 2018 BC हापां खालामनाय सिनि लोगोनो मोजां सामं बांनायनि पिया बे बागनो तुयो कष्टगै थांबायका अ कग्रक बे बागनो अ कग्रक कष्टगै थांबायका खाबने ताखुकते बुखुक जं जों साइमानो जों गोबांमा पान्दा सबारागो कखनावो जोंनि मन्त्री जोंनि नेता आबहाय गोबांमा Lukurokनो कखनायमानि आं इलेक्शन पाइखै आं इलेक्शन जिदिखाय Lukurokनि बागै सामं थांनाय इलेक्शननि बागै ककफिर प्रुम गांखाय Lukurokनि बागै आं सामं थांनाय नै अ कग्रुमारक बेबांनो माजाक
Lukurok tahu apa nama Sinlaijak sini bagai bojo ba Lukurokni gutong kabani takukte buhuk song sing saimano mia saltangnai salo yang BJP bodolo tongnai haikaba BJP bodolo khapurjak chugui tongnai borok rogno haikaba obhai kese kereng ngai sakni bodolo obhai kabang tukungai yo khorok mia MLA BJP bodolo yakrei thangmani yagulo apati mung ni yagulo borok dili hasing lambrunani jorawa nini Maharaja Bir Bikram Birkung Bathama Gati ni airport haikaba Birkung Bathama Gati wo borok Birkung Bathama Gati wo thangmani jorawa khorokni MLA je resign dinai haikaba yakarnai achuk thaiya karnai ni yagulo Tirpra hasteni haikaba East Tirpra ni khorok se MP abono karei tai MLA 29 Krishnapurni MLA borok khorok ni bo bilu tongmani MP Reboti Tirpra bo bini parliament session tongmani sarik ni jorawo aboni jarei airport thangnani jorawo o khorokni MLA bai malaika pia a pati mung haikaba a hayo je borok san nungui tongmani jorawo borokni photo saikaba bongni photo viral nani jengkha pia abo sabni wanchuk mumbai a photo haikaba o mangkli pin kha tabuk lukrong sumung sabo ba dagi kha boroni buti khaye bongni o wanchuk ni boro ba boroni planning bomo ba boroni planning bahai bongni o photos viral khainani bodol bisingo bodol ta se ereng ereng khlaye koksu chamung ruwai lukurong notibo ore pore khanangani da abo sumung kasajak lukurong ni khabani takokte buhunju pia omani paithago hangke je omhaike photo viral ing tomani jorawo mias hor jorawo paithago sakbai thang Repoti Tirpra haikaba MP borom gerang Repoti Tirpra bo sakbai thang bini Facebook page bisini saklai rika o party moro bebagno tatal bebagno ereng ereng abo coincidence abo video khajanai kok dia abo borokno photo buo borokno viral khayuba borokno sikmau abo haike lukurokno ore pore phanani bagai borok kok buo ba amo haike sawu ni sak oboni yagulo bo yang 29 Krishnapurni MLA Borong Benang Dr. Bipul Debbarma bo haino hai kokpil mung rekha bini Facebook page ni bisinte khlai khabani takukte bukuk song bo saka ang khorok ani khorok nei sajik dili haslo pori tongo ang borok mamalnya mali jorawo ang o khorok ni MLA achuk thaiya karnai rok bai malaikha borok bai sa nungmani jorawa malaikha VIP tongthai room bisingo Apro borok photo click khaika o photo no borok viral khaika ba borok pir kha nei khapani takukte buhuk chong oro tabuk sumong kasajak lukurok ni tamni himaba lukurok belai wana ma hablaijak opomoti belai wana ma hablaijak tabuk khane lelenai paithago istir prani MP Reboti Tirpra botamo saka bini Facebook ni bisintei nainai di বিজেপি এমএলএ পদ থেকে পদত্যাগ করেন তারপরে যে আমি 12টা বাইকটা আমি গতবারে গিয়েছিলাম তো আজকে আমার পার্লামেন্ট 1টা থেকে জন্য আমি 12:40 ফ্লাইট সেই ফ্লাইটে আমি যখন বিএপি গিয়ে সেখানে সুদূরে এবং মহোদয়রা সাথে আলেন তাদের সঙ্গে যেহেতু 100 কাজ করেছি তো একে অপরকে বললেন এতে তাদের যেহেতু এই সময় হয়তোবা কেউ ফটো তুলে একটা সোশ্যাল মিডিয়া করেছেন তারপর থেকে এই অবধি আমি এখন পার্লামেন্ট হাউসের সামনে আসি অনেক মিডিয়া থেকে কার্যকর্তারা তো তাদের ভুল জন্য পরিষ্কার আজকে লাইভে আমি জয়েন করেছি শুনে সময় আমার পার্টি যারা বলেছিলাম 25 বছর কাজ করব আজকে পর্যন্ত করে 5-6 বছরের বেশি হয়নি ভালো পদে আছি সরকারি কাজ করছি আমাকে একটা দায়িত্ব দিয়েছেন করছি যে এর সঙ্গে যেহেতু পরিচয় আগে তো সেই সুবাদে একসঙ্গে চা খেয়ে যদি সোশ্যাল মিডিয়াতে এই কথা বলার যে রেবতীও বিজেপি ছিল এটা ভুল হবে সমস্ত আছে আমি বিজেপিতে থাকবো কাজ করব বিজেপি পার্টি
কাজ হয় আমি সেটা পূরণ করার চেষ্টা কাজে আর কোনো প্রশ্নই উঠে না নিয়ে আমার কয়েক মন্ত্রীর সাথে সমস্ত কার্যকর্তার নেতৃত্বদের সঙ্গে আমার কথা হয়েছে কোনো কোথাও যাওয়ানো উঠে না আর সবাইকে অনেক Kapane takukte bukuk song kanaiman kana nini salka hastini MP borong bunang repoti dirpra tamo saka. Pia tabu kewang malu kurung ni singmong Ereng Ereng Koknw ti sawai ba Ereng Ereng Koknw abai ke awi mong riwoi ba Pirwi Lukurok no ore pore phanang mani ni. Kewang malu kurok sinai nungnai rok no salai tong. Jeng saimano Bidan Sabha election jeng yago pe 11 man hekeba ni sisa tal dong sing yago aboni yagalon sing ti prahaste Bidan Sabha election jeng yago kabni takukte bukuk song amno tuino tabuk ti prahaste wo bangma politik saparok dulpuli layei sagni bodono krak khlani bagai sai tok laijak tai o khapangni takukte bukuk song tabuk o jorawo je mia sal thangnayo haito mia lai thangnai salo khorognoi BJP ni adong je pot yakarmani borok khorogno thangai paithakni salo haikuba miani tini salo borok Kongres bodol haikuba Kongres ni bana romai nukjakha karon takute bugungsong kubangma lukurongni singmung ap khorognoi je borok yakarnai atuk khaya karai thangnai ba bodol ni yakarai thangnai borok je puro bo kusa nini kosomni jora kosom tongo tai kukrang jora kukrang te obahini jora ko obahini bobini yongla baharti baharu nei pia tabu kama malukurni singmung je bolai thangai salo bo 2018 BCO je puro hapang khamani jora bo boni yago bo bini achuk thai man mani montri achuk thai pia kaise kereng ngai bini yak ba bini yak sangyarum chaya ngi nei bono montri achuk thani yakari jaka ba nongkhori dong jaka pia paithago bo montri mainin bagai da thangna klaikha sing ta jagun korong pia tabuk bo imang nukjak kebangma bulu korong no Kongres botol ni ba kebangma bo hairung nu bor bo tabuk imang nukjak 2023 haikaba 2023 borok sarkar koson saneni haikaba borok Bidan Sabha election no borok sarkar khanani ba oboy hapang khanani gothon hapang khanano imang nukjak khabane takokte bugurchung tabuk nasing laijak hasteni joto sinai nungarok phainai 2023 BCO sapni yagoba o hapang thangno khabane takokte bugurchung tabuk ni salchani analysis pandaw norok khnaiman khana ba nugiman khana srai norok ni bisingo chung o salchani analysis pandaw bisingo khlai srai lukuroni bisingo ati saite bo khabane takokte bugurchung mia sal khanai salo je 2023 BC election haikeba Bidan Sabha election ti tabuk hasteo sarchang laijak mia salthangna mia angka 7 tarik February nini mia tangsal haikeba Monday ni salo khorokni BJP ni MLA haikeba nini assembly ni MLA ta eba borok bodol yakarei paithago borok tabuk Kongres bodol join thake pi aboni sikang je incident mani ba awo je party mung mani je Koknw tui tabuk kebang malu kurang no confuse nang laje kebang malu kurang no sumung kasujak je MBB airport hai keba Maharaja airport MBB airport hai keba Maharaja airport to je borok joto pal khlai nei VIP locho malai mani jorawo istir ha nin istir prani MP te 29 Krishnapurni MLA bobo tongo ajorawo borok khorok ba khorok dok tongo ajorawo borok no sa nang nani hini nei
borok ninglaika norok jehetu jeng paithak dol ba sini laijak dol ba tini bore mana malaya jeng saini ani chan nanglai mani jorawo jepro chan nang tongman jorawo photo haigaba manfili na oi lai borok ni kiching borok no viral khaimani bo jehetu bodolti bo lukurok no orek porek phanangnani ba lukurok no confuse khlairigena thaini election ti nai tei aba haihini nai koksul chamung lukurok ni tei obono ti no istir prani haigaba salka tirprani borom gonang rebuti tirba bo sakbai tang saklai reka angtini obo haiki je coincidence abo mungsa rohai party mungani kroi ba omo hai yakuri rahar jaglak ang 2014 ni sini ang BJP ni banaro mahai BJP joini ko ajuran sini ang tabok bo ani langma tongsak hai ba ang tei 20-25 bosor joloti ang BJP ni banaro boino thangnai ni oboni yakalo bahaino hai ni 29 Krishnapur ni MLA borom gonang Dr. Bipul Debbarma bo bahaino hai sakbai tang Facebook post saklai rika je confuse tolaimani lukurok wanana krei ano kebangma lukurok no koksungka lukurok no haino hi ano sungo je neng omo hayengka ang yakar khani he ang mungsa yakaria ang anek sajuk khorok ni be malani thangmani jora jebru ang VIP locho habo ajro bor ana mangki tisau obosi kok ni obono mungsa ereng tapi lagi lukurok ni bokok kasakot ya tabuk sumung kasajak lukurok tabuk sumung kasajak o party mungni ukulogo borok je abo pre-planning na tong je abo haiki party mungni yapni na harmani ra abo hairo kumani ni lukurok ni sumung kasajak jeng saimano khapanai takokte bukuk jong je abo hai election jora ba abo hai chongmani jorang tang lukurok ya jeng neta hinja hini che chongu rohmane jeng je MLA hini chongu rohmane jeng je montri hini chongu rohmane MLA montri o neta rogno borok no ayang uyang bahalai borna asuk ni bagai o asuk thai o port haige ba obini designation haige ba bini of post no torjak lai borok yang bahalai khobor takokte bukuk jong jeng saimano tini obahai salsan analysis pandani bisinte klai kebang mahasini lukurok sini o salsan analysis pandani bisinte klai je nangkok mani kok rono ti topic rono ti no ni misna ho chau khamai takokte bukuk jong o pati mungba o kok ro belene kotor nangkok mani tam na ba chini haste o je ong tong dorawa belene chator rong aijak lukurok confuse nang laijak lukurok wanalaijak lukurok baksa tamuk nogo tong tu je okok tumano ti belene wana mahab laijak te bodu na dong rogo belene wana laijak bundu ka gi tong tabo te sinai nungar no 1 chumuk 2023 bisiwo niya je joining khaini hekam tini joining khaini borok imang nuk khaje hastewo khorok nei BJP nakabdi khorok nei MLA bodola khapai mabaina borok imang nugui thanga 2023 bisiwo o hastewo hai ko hastewo hai borok al khai pangkhana ni tabu lukurok no juwa borok ni kok ni answer ne hai bo jawab ne khabar ta kokte bukuk jong saltan ni pandawo jona baksa salbum no ba hai choyawi tongai manya phano choyawi no ba tongai manya phano jeprochin hasteo nangkok mani obai party mung ngui thango ba jeng saija kok mano tubin ni beskango phainai khapanai ta kokte bukuk jong chini salsani panda asujortoni wathak jagnai jotona no belai hambai pulanchi pathak jora jai choyawi nai tongnai ari rongno te ano salbrum choyawi dorni khapur jagai nai tongmani ni YouTube ni bisingte Facebook ni bisingte te nogo tongte te TV ni bisingte nai tongnai khapani mare ke ching chongno te ta kokte bukuk chona belai hambai tini sujorte oran mathak jaka salsani analysis pandawo te nora baksa dekini chungbai baksa soyi tongni kokrangni salsani analysis pandawo hambai haur kaham